Kita hanya kembali ke Allah. Lah nek kembali ke Allah kok kowe saiki ngamal demi manusa. Terus manusa itu sapa? Ketika itu tidak siapa? Itu harus dilatih terus sampai Anda ikhlas. Dan ada ikhlas itu dilatih sampai tahu ikhlas. Pisanlah tahu ikhlas itu selamat. Dewi lama-lama kue ning donya swidak tahun kok tahu ikhlas pisan tok wis cukup. Tapi yo angel ra karuan. Lah carane ikhlas piye tak warai lali wis ngandel. Lali ku yo lali. Kok ikhlas. Ane masyhur bapak sering cerita. Biyen guyonane mung bapak kula mbah kula menjen keluarga lah. Mbak Maksum niku abahe Bali Maksum Jogja niku santrine kathah. Ketemu kancane. Dia kanca nak utang jangkar. Sum, gayamu jog santrimu akeh wiridan. Isin to mbek santrimu nak bersalam langsung mlayu mergo santrimu akeh. Ya pertama isin, suwe-suwe lali. Lah pas lali ku aku ikhlas. Jadi pertama kan ape ras wiridan kan isin diteluk santri akeh kok langsung mlayu. Kedua ya mungkin isin. Suwe-suwe kan lali. Mulane Nabi Ibrahim darani Abdul Anbiya mergo dekne iku urip muk cita-citane sitok wa ja'alaha kalimatam baqiyatan fi aqibi. Ibrahim adalah orang sing sukses dadekno kalimat thayyibah fi aqibi ing dalam anak turun. Dadi Ro Ismail playon iki sing terusno tauhid, Ro Ishak playon. Ora kaya kowe, wae sing terusno pabrik. Sesuk ora anak playon iki sing terusno goblok kuwi. Bareng anak goblok tenan pinter jombe kok persis. Dadi wong yo mikir, dadi kabeh donya rontatane terus sujud. Lane ya Tuhan nafsul mut aina irji ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi. Dan ciri utama ubudiyah itu adalah nopo sujud. Mulane pertama surat Quran turun wasjud. Lah sampe nak takok carane sujud piye Gus? Karena tadi gampang saja, caranya sujud gampang saja. Sujud itu udah harus pas sholat seperti itu. Hati kita juga harus sujud. Otak kita juga harus sujud. Caranya adalah kita tahu semua yang ada di dunia ini hanya barang-barang sing gharur. Gharur itu banyak nipunya. Itu tadi. Misalnya saya mengatakan uang itu penting. Sebetulnya itu kalau kalimat ini kan batal. Misalnya saya uang ini penting karena bisa melakukan apa saja. Dengan uang misalnya bisa dapat cewek cantik. Tapi misalnya faktanya punya uang banyak tapi ra ono wong ayu. Dengan uang saya bisa makan apa saja. Misalnya kamu punya uang miliaran tapi Allah tidak bikin beras, tidak bikin sate, tidak bikin apa. Berarti sebenarnya kalimat yang benar kan? Saya suka uang karena demi dapat perempuan cantik, misalnya. Ternyata perempuan cantik ini ditarik sama uang nggak mau. Nah, aku mesti gelem cek di lapangan. Banyak perempuan cantik yang kadung seneng rohin, bocah kowe ra gelem. Sebetulnya kalimatnya Bani Adam banyak yang batil, cuma pendukungnya akeh. Mergo padha batile ngono. Paham? Dengan uang bisa mendapat apa saja, ya buktikan. Orang yang uangnya triliunan, apa bisa mendapat orang cantik tertentu? Mesti bisa apa enggak? Enggak, yang solehah enggak mau. Paham ya? Tapi mesti cek kan dicek. Enggak mesti kan? Cuma kalimat mesti itu digunakan seluruh dunia. Nah, di duit bisa apa saja. Kata apa saja itu coba. Apa terus dia bisa ke langit? Apa dia bisa mendapat perempuan sekenanya, semampunya? Semaunya enggak juga. Tapi kalimat ini dibenarkan. Makanya wong rata-rata walawit tabal haqqu ahwa'ahum la fasadati samawati wal ardu wa man fihi. Dunya rusak mergo kalimat batil didukung masif. Mestinya lha jajal misalnya. Wah, nah, saya punya uang banyak bisa apa saja. Terus gue setruk iso tetep duitmu akeh. Dapat perempuan cantik tapi terus gue bar kecelakaan. Terus impoten apa yo? Berarti yang benar kan kalimatnya gini. Punya uang apa saja, punya uang banyak, sehat, perempuannya mau, enggak sakit, enggak gempa, enggak ada musibah. Itu kalimat yang benar, tapi kalimat itu enggak kepake gitu. Padahal kalau kalimat itu konstruksinya dipakai gitu semua, oh nak ngono karek apa ra iso nak manusa. Kan gitu kan lumayan gelem. Kowe tak ajari waras kok ora di rumah. Lah iya kalau kalimat itu utuh, pasti orang kembali pada Allah Subhanahu wa taala. Tak warai yo kan yo di dhuwit akeh ya terus yo. Wedokane ya gelem pas ape kelon ra ono gempa.
sehat. Sing wedok ya pas sapian, apa nih? Gak ono anak rangis, gak ono cecek ceblok. Misalnya pekelon cecek ceblok ya ras itu. Sebetulnya kalimatnya itu banyak. Lo coba, misalnya kue di Bojo Ayu pekelon terus diceritain Jawa ini umurnya tinggal berapa? Apa tenggelam? Wah, ras itu. Kalau sering dimarani ngomong sing pesimis. Kok jare Jawa pe tenggelam. Lah kok jadi Jawa. Mana-mana. Nak tenggelam yo piye, nak ora yo piye. Aja ora tenggelam yo tetep mati, mana-mana wae. Ora ditau tak kok. Tak iman nona, tak syahadat nona, tak kok. Memangnya arah tenggelam terus kowe gak mati. Rungono ya. Kalau orang mau pakai bahasa yang benar, di duwe akeh iku kepenak. Nak ono oksigen, nak donya gak gempa, nak Indonesia gak chaos. Misalnya duitmu akeh di Jakarta terus Indonesia chaos, apa ibu? Kerusuhan kayak kerusuhan lagi. Berarti nak ngomong gitu aja. Uang banyak, terus ya keadaan apa? Aman, siap gempa, oksigen tersedia, kebutuhan pangan. Wah itu sing iso apa? Tok alhamdulillah. Jadi eling-eling ya. Jadi kalau suwun sangat tauhid itu dilatih terus. Makanya Allah nak ngelingno manusa iku. Kowe di kuping sing mbok krungu iku kok sapa? Kowe duwe mripat sing mbok delok iku kok sampai Allah ngelingkan satu persatu. Ailahum ma'allah, pada Tuhan yang berperan. Aman khalaqas samawati wal ardo, siapa sih yang menyediakan langit dan coba misalnya uang banyak, terus bumi dijupuk oleh pangeran. Fa idza hiya tamu, terus bumi mengalami likuifaksi kaya niku niki. Sulawesi mau apa? Dan Allah mengingatkan terus. Aamintum man fis sama ayyakhsifa bikumul ardo fa idza hiya tamu. Jadi dari awal bumi didesain Allah memang bisa likuifaksi. Wong bumi itu sifat Allah wal ardi dzatis sadq. Bumi itu potensinya memang pecah. Zatun itu sifat pokok. Jadi dalam bahasa Arab zat itu maknanya sifat pokok. Wal ardi dzatis sadq. Bumi itu sifat dasarnya memang bisa pecah. Terus Allah ngintikan ayyakhsifa bikumul ardo fa idza hiya tamur. Potensi bumi memang melumet. Tamur maknanya melumet. Cuma Allah nyontokno pira-pira ning Sulawesi tok. Contohnya sak Jawa ora tuntas. Itu pilpres. Coba, jadi Allah ingatkan, apa kamu merasa aman saja di bumi ini? Bumi ini potensi tamur loh, dong. Allah ingatkan, ayyakhsifa bikumul ardo fa idza hiya tamur. Coba kalau orang iman seperti ini itu kan ambek pangeran sungkeman tenan. Ya Allah, matur nuwun cek iso ngaji. Iso tangi, matur nuwun cek iso tangi. Iso ibojo matur nuwun bojo kula roh sasarane. Nak nganti ngamuk tonggo seputih Gusti. Itu kudu syukur. Nak bojomu njaluk duwe ke njaluk terus matur nuwun mboten njaluk tonggo. Isine koyo apa nak njaluk? Ngamuk kowe matur nuwun, nak ngamuk tonggo isin kok koyo apa? Berarti mestinya bojomu ngamuk pinter dik terusno. Lho kok iso pinter Mas? Lah iya ngamuk tepat sasaran. Jan omah iki ra duwe dhuwit mergo aku ya terusno. Iku bener ngamukmu. Wong di bojo pinter kok ngeluh. Paham ngrungokno tenang. Jadi zatun itu cara bahasa Arab, zatis sod ibumi itu potensinya memang. Terus tamur, iso melumer, memang is didesain gitu. Coba bahwa bumi itu ada magma, ada ini itu. Tapi Allah mengingatkan terus di surat Al-Baqarah, amin tuman fis sama ayyakhsifa bikumul ardo fa idza hiya tamur. Dielengno terus. Air yang tiap hari kita minum, Allah ngelengno. Qul ara'aytum min asbaha ma'ukum ghaurun famay ya'tikum bima imma'in. Mestinya meskipun sekarang air itu gampang, tapi kata Allah, saya bisa tahu-tahu membuang air itu. Terus air itu kemudian hilang, tertelan bumi. Faida apa? Terus famay ya'tikum bima imma'in. Lalu siapa yang bisa mendatangkan air? Jadi dunia yang stabil ini Allah mengingatkan berkali-kali. Nah, tapi wong gak eling peringatannya Allah. Akhirnya sing dianggap penting itu pejabat, relasi, mitra. Akhirnya Allah ora tau disebut. Ya wis akhirnya sedunia ini ngendikane pangeran, nak aku ora disebut ning bumi, akilukum ila nafsikum. Urusan dunia tak pasrahno kowe. Akhirnya wong kangelan, mergo urusan ora diurusi Allah, tapi diurusi diri apa? Sendiri. Akhirnya wong gawe rumus. Pendidikan dia rumus, tiap ganti menteri ganti rumus. Presiden dia rumus, ganti presiden yo ganti. Perlu siji apa tutup KTP gue ger. Lah misale bener sing kertu telu, sedurunge ana kertu telu ya wong wis mangan. Sing bener kertu siji sedurunge iku wis mangan. Dhisik endi wong makmur mek kertu iku. Jare wong sing wis makmur.
Kowe orang presiden aku wis sugih. Jare sing melarat. Ya tetep melarat. Akhirnya, oh tetep Allah sing ngatur dunya apa. Tapi tetap aja golput ya, maksud kula tetep. Artinya negara itu urusan kedua. Pertama tauhid benar. Lah nek tauhid wis bener kamu milih sesuai sing diperintahno Allah, ya sesuai nurani masing-masing. Yang penting ora sesuai order masing-masing. Ane guyonan Gus Dur paling masyhur, Gus Dur guyon paling masyhur. Dulu ulama itu ngendikan al-hukmu yaduru ma illatihi. Hukum itu berputar sesuai alasan. Sekarang al-hukmu yaduru ma ujratihi. Hukum itu berputar sesuai upahnya. Guyonan paling masyhur yang antar kiai itu al-hukmu yaduru ma illatihi itu yang benar, Pak. Tapi sekarang al-hukmu yaduru ma ujratihi. Sekarang opae piro terus wani piro. Wis musibah kena sono al-hukmu yaduru ma ujratihi. Dieling-eling. Jadi kalau teng putih-putih kampanye. Lah tentang la ilaha illallah nggih ngoten. Kowe nek wis mati, iku kanca ya ora ono, wong tuwa ya ora ono, anak ya ora ono. Sing ono namung Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu kita harus ikhlas ngamal krana lil. Sing ngandalo kanca ora ono. Anak bojo mlayu kabeh ya mayafirul mar'umin akhi wa ummihi wa sahibatihi wa bani likul limri'im minhum yauma idzin sya'nu. Kita hanya kembali ke lah nek kembali ke Allah kok kowe saiki ngamal demi manusa. Terus manusa itu sapa? Ketika itu tidak siapa? Itu harus dilatih terus sampai Anda ikhlas. Lah nek iso ikhlas kudu dilatih sampai tahu ikhlas. Pisanlah tahu ikhlas wis selamat. Dewe ulama-ulama kowe ning donya swidak tahun kok tahu ikhlas pisan kok wis cukup. Tapi yo angel ra karuan. Lah carane ikhlas piye tak warai lali wis ngandel. Lali ku ya lali. Kok ikhlas. Ini masyhur, bapak sering cerita. Biyen guyonane mung bapak kula, mbah kula njenengan keluarga lah. Mbak Maksum niku Abai Bali Maksum Jogja niku santrine kathah. Ketemu kancane. Ya kanca nak utang jangkar, "Sum, gayamu jog santrimu akeh wiridan. Isin to mbek santrimu nak bersalam langsung mlayu mergo santrimu akeh." Ya pertama isin, suwe-suwe lali. Lah pas lali ku aku ikhlas. Jadi pertama kan ape ras wiridan kan isin dituluk santri akeh langsung melayu. Kedua yang mungkin izin, suwe-suwe kan lali. Nah, pas lali itu ikhlas. Kayak ngaji ini kan pertama ngaji, suwe-suwe kan lali. Pokoknya anggar wayahe ngaji juga kitab berangkat. Pertama kan gak, kamu akan perhitungan. Itu orang ikhlas. Nah wis lali itu ikhlas. Mau meneh ra paham, tambah ikhlas. Kan gak dikarep tuh. Ciri utama ikhlas juga duwe. Jadi eling-eling ya, jadi barang batil itu ora tau wujud. Kayak loro tambah loro 15 itu gak tau wujud. Yesus pangeran ora tau wujud, la tau za pangeran ora tau. Jadi wis dimaksud napa? Qul ja'al haqqu wa ma yubdiul batil wa ma yuhyi. Jadi barang batil ora tau wujud. Maknane nek sing nganggep wujud akeh, tapi hakikate gak tau. Gak tau. Paham ya? Jadi kok wow 1 tambah 1 kok 12 itu tidak pernah wujud. Lah sing wujud hak namung Allah Subhanahu wa taala. Jadi nyaman. Lah mulane nek ana salah dawuh Nabi, umpama aku salah ya salahku dhewe jare Kanjeng Nabi. Umpama, mesti Nabi tentu gak akan salah. Artinya ngene, nek ana salah ya salah wonge, wong barang ya kayak tadi. 1 ditambah 1 itu 2, benar ya? Ditambah 1 tambah 1 4 itu ndak ada. Tapi saya ngomong ngono iku ono, misale cah cilik. Ngarep matematika salah. 1 tambah 1 ditulis 8 utawa ngedan ditulis 18 malah. Paham ya? Jadi artinya ngene barang salah ora wujud, tapi wong salah ku pirang. Tapi nak barang ya tetep ora wujud. Paham ya? Jelas ya? Jadi kok coba bantah aku, tapi wong kafir kan kathah, Gus. Lah iku wonge, nek kekafiran itu ndak ada legalitas bahwa Yesus Tuhan, legalitas kalau Lata Uzza Tuhan. Legalitas kalau api itu Tuhan, matahari Tuhan itu nggak pernah ada. Statusnya matahari selawase lalat tetap makhluk. Tapi yang menuhankan ada. Kayak 1 tambah 1 mungkin anak kecil nulis 4, wong edan nulis 18.